dan lekol i en size ki'n o lo azanda depi tar lannen pase, apre en lensidan ki ti pase kot lekol segonder Mont Fleuri. Plizyer lekol ti reakte vizavi sa lensidan, plizyer paran, plizyer etidyan, plizyer ansenyan, tou dimoun in annan en kontribisyon pour fer vizavi sa, e lenpresyon ki nou gannyen se ki disiplin in deteryore dan nou bann lekol piblik. Zisteman, pour adres sa size avek nou bomaten la, i head teacher lekol Mont Fleuri Segonder, landrwa kot sa lensidan ti pase. Nou pou regarde depi sa letan ki pe pase kot sa lekol, e si vreman disiplin i en pwen konsern pour bann lekol Leta. Byenveni dan plato Bonzour Sesel, Msye Marc Arissol. Mersi, mon ti a dir bonzour tou bann telespektater. Nou annan en persepsyon konmela pour dir, be, ou konnen, apre sa lensidan ki ti pase lekol Mont Fleuri, pour dir, an vre, disiplin in vin en konsern serye dan tou lekol. I zis en persepsyon sa, oubyen i annan serten eleman laverite ladan? Pour et fran, wi, i en konsern. OK, ler mon get mon letan, ler mwan mon ti ankor pe lekol, disiplin ti bokou pli o nivo dan lekol. Marmay pou debout dan assembly, byen, konn zot laliny, ou pa ti vwar teacher pe struggle an kantite. Me i annan kantite fakter ozordi. Nou bezwen realize pour dir, ozordi nou'n vin en global village, parey nou pe dir avek teknolozi. Sa ki arive Langleter, Lanmerik, i rezonn lo nou. E zanfan konmela nepli pe zwe kouk kasyet, mazorite. Zanfan i lo internet, zanfan i lo teknolozi, i annan son laspe pozitif, me osi i annan sa laspe detrimantal. Kot la prezan ou vwar pour dir ki bann zanfan pe, e pa zis sa, i annan osi sa lenfliyans kominoter. OK? Bokou problenm ozordi sosyal i rezonn dan nou lekol. OK? So, se sanmenm sa ki ou vwar. So, si zanfan dan lakour pa pe ganny byen ankadre, lekol i anmas sa kou. E nou pe vwar bokou problenm. E mon pe dir, kantite problenm kot i konmans dan lakour. Prezan nou, nou bezwen vin deal avek kot lekol. So, sanmenm sa ki pe enpakte nou en kantite. Se sa social ills ki pe ogmante e ki pe enpakte lekol. E sanmenm sa ki fer nou disiplin desann en kantite. I annan osi en nosyon ki, konmkwa ki bann teachers nepli angaze parey oparavan. Konmsi bann teachers, parey nou dir, zot napa sa, zot nepli care parey nou, oparavan bann teachers ti annan en pe plis lanmour pour zot profesyon, ti annan en pe plis lanmour pour bann etidyan, konmsi zot ti go the extra mile pour fer sir zot pe perform byen, oubyen zot pe donn en keksoz an plis dan zot lekol. Eski ou partaz sa lopinyon? Anyway, pour nou etidye sa sitiasyon dan en nouvo perspektiv, nou pe vwar pour dir i annan sanzman ki'n arive. Lontan, mon ti annan, as konman en ansenyan, ou ti santi ou en lotorite dan ou laklas. Ou ti antre dan ou laklas, ou ti ganny respe zanfan. Me avek bann sanzman ki'n arive, ozordi zanfan i konn zot drwa, etsetera. Parey nou'n tann tou sa bann saga ki'n arive. Nou vwar pour dir zanfan prezan i vin pli difisil, ou paran osi parfwa pa korpere ansenyan. E petet ansenyan i santi son lanmen i anmare, e la i pran en pozisyon kot i dir, anyway, mon pa pou, taler mon ava tyonbo ou, ou ava anmenn mwan, ou a sou mwan, konpran? So sa i en pti pe bann keksoz ki arive. Me selman still, i annan bon ansenyan ki pe sey zot mye, malgre sa sitiasyon, nou dan en platform, en landscape ki'n ariv koumsa, me bann ansenyan, zot pe seye. I annan ki go the extra miles, you know, i annan vre, parey mon pe dir ou, vre, in pran, zot in larg lanmen, les lanmen tonbe, parey nou dir, me selman i annan ki pe seye. No matter what, zot pe seye akoz pour zot, zot fer sa ek leker. Apre, nou bezwen realize osi, i annan ansenyan ki ti'n vin en vokasyon. Me pli ale ou tant pour petet i annan dimoun ki dir, ben wi, mon a zis venture dan teaching. So, sa lanvi, parey mwan, mon pou dir ou, mwan, i annan en dezir depi lontan pour mon travay ek zanfan, travay ek zenn sirtou. So, no matter what landscape, mon sey mon mye. I pa fasil, mon sey mon mye. Konpran? So, that's why, sa i en diferans. Ler mon vini, mon pa ti annan sa lanvi konman en ansenyan, mon napa swa, mon dir, OK, mon ava sey get teaching, then mon fason ki mon adres zanfan i pou diferan. I byen pour nou dir, lo plato Bonzour Sesel ozordi ki bann teachers in senpleman give up? I annan en pe nivo ki dimoun in give up. Nou bezwen et fran. Me selman, akoz ou vwar en pti pe moral in desann nou bann ansenyan, en, avek sa sitiasyon. I vreman kas zot koul. Zot pe demande si zot safe, si, i annan kantite kestyon zot pe demande. Me selman i annan ki ankor mon war pe debrouye, i annan ki pa pe les lanmen tonbe. Petet mon pe dir ou sa i en fason pour nou idantifye bann ki ti vreman anvi fer li ek leker, ki dir, be mwan, no matter what, how strong the storm will be, mon pou still sey mon mye. Be nou tann Minister Ledikasyon, detanzantan, pe issue bann nouvo dokiman, bann nouvo polisi pour deal avek sa bann sitiasyon ki pe leve dan lekol, pe ede sa oubyen dokiman i reste lo shelf, nanryen pa arive avek. Anyway, parey mon dir bomaten, mon pou et fran. Definitivman, lentansyon Minister Ledikasyon, se pour donn nou en led, en sipor. E kantite bann polisi ki si nou, mon servi sa mo, adhere, si nou abide to it, i kapab fer en diferans, i pou fer. Me parfwa i annan bann, annou regard nou whole school behavior policy. Ler sa ti pe travay, mon ti lo sa komite, ler nou ti pe travay lo la, i annan en kantite keksoz ki bon ladan. Si ou get son rasyonal par deryer li, son rezondet, i annan kantite keksoz ki bon ladan. Me selman petet ansenyan, petet li, i vwar li konman far more work, plis louvraz prezan la. Konpran? E sa kalite laspe, plis louvraz, in fini vin, sa ansenyan in fini met sa perspektiv, sa pa pou marse sa. Konpran? So, parfwa i bezwen en pti pe willingness lo kote ansenyan, e petet osi Minister Ledikasyon devret en pti pe pli realistik lo teren pour dir, be kekfwa la i pran en pti pe tro bokou louvraz, ki fason ki nou a kapab. Me selman fodre nou admet pour dir ozordi, dokimantasyon dan lekol, plis ki zanmen nou bezwen annan, avek sa nouvo landscape kot ozordi, nenport ki dimoun i kapab sue nenport, so savedir enportan ki nou annan bon record. So petet sa i the way forward, me petet nou bann staff pankor war sa, akoz lontan ti napa kantite ekri parey ozordi. Alor bann teachers pa tro an faver sa bann nouvo polisi ki pe sorti. Ou pe dir pe donn zot plis louvraz pour fer, parski zot bezwen recording. Konman en lensidan i arive, ou tann, ou bezwen ekrir en dokiman, en statement, ou bezwen annan bann keksoz. Wi, se sa dezavantaz, me selman mon pa konnen si i annan en lot fason, akoz nou, dan yer nou landscape i ale ozordi, nou bezwen annan dokimantasyon. Dokimantasyon i vin primordyal dan tou keksoz. OK, record tou keksoz, akoz demen sa zanfan, par egzanp, ou pa'n record en zanfan ki la dan ou laklas, paran, nou annan sitiasyon kot paran i dir son piti i kot li, me selman ou'n met li prezan dan laklas. Vwala, la i en rezis, i en dokiman legal, e la i kapab annan bann lenplikasyon legal ki arive. So teachers i bezwen met li azour, menm si i far more work, nou pou bezwen adhere. Finalman, keksoz pe plito sap bann ansenyan ki amelyore. Mon pa pou dir ou pou dir i pe sap zot, OK? Nou pe fer, parey mon dir ou, Mont Fleuri, nou pe esey nou mye pour nou revamp repitasyon lekol. I annan bon, i annan de success stories, i annan. Me selman dan tou lekol pou annan bann pti mishaps ki pou arive. Me selman nou pa dir i sape, i kapab annan en lensidan. Me selman nou pa pou zeneralize. Petet lo sa. Annou retourn lo sa komite ki ou dir mon ti donn lanmen ekrir sa policy behavior la. Lekel ki asiz lo la normalman? Zot gannyen bann lezot lenstitisyon, par egzanp NCC. Parski NCC i annan en gran rol pour zwe dan disiplin ki pase dan lekol, parski i osi annan zot bann polisi ki anver zanfan ki enpakte bann ansenyan direkteman. Zot ti annan kontribisyon NCC lo sa? Wi, definitivman, ti annan kontribisyon. Me selman nou ti travay forman, nou travay avek nou bann dimoun lekol, counsellors, bann letan mon ti deputy head teacher, ti annan lezot deputy head teachers ki ti lo sa komite, bann counsellors. Apre osi, ti ariv en staz kot komite i al dan faz prezan la kot nou osi konsilte bann partners, ki zot osi ti kapab ganny zot input lo sa. Mon pe koz ek ou direkteman la, pa konman head teacher lekol Mont Fleuri, me plito konman ou partisipasyon lo sa, wi, wi, lo sa komite. Ou dir mon zot ti annan en lantant oubyen en lesanz avek NCC. Ki son, dimoun i enterese pour konnen ki NCC i dir lo sa ki pe pase dan lekol. Mon pa konnen si ou lib pour partaz sa avek nou. Anyway, mon pa pou, lo sa bout, i ti'n tant pour lotorite ki ti zwenn ek NCC. Ou konpran? Nou, nou bout, nou ti fer nou bout pour travay nou lo komite, e ler nou ti'n fini, travay in fini, la zot ti zwenn ek bann lezot partner pour prezante, e petet nou, mon pa'n la dan sa bann forum pour nou kapab egzakteman konnen ki zot ti lopinyon. Mon mazinen mon dernyen kestyon la, petet i en kestyon mon pe demann avek NCC, me i annan sa nosyon oubyen lenpresyon deor pour dir, be, NCC i responsab pour bokou keksoz ki pe pase dan lekol, bann ansenyan, oubyen minister, oubyen zot komite la, zot bann deliberasyon, zot partaz sa lopinyon. Pour dir wi, i annan kantite. Mon pou bezwen fer, kantite dimoun ki menm lekol e menm paran, OK, i dir ou, me selman paran i vini dir ou koumsa, be mwan, mon pa pou bat li mwan. Mon pa kapab, NCC in pran mon lotorite, in pran mon route dan mon lanmen, etsetera, etsetera. Me selman i kapab i annan sa laspe negatif. Nou bezwen et fran. I vre kekfwa lontan nou ti ganny bate, nou ti disiplinen, me selman avek nouvo platform ki nou pe vwar, modernizasyon, eski vyolans i, nou adres vyolans ek vyolans. E se sanmenm sa ki ou vwar ki'n ganny sa sanzman. Me selman at the same time, ler ou pe regard NCC, mon prezimen, i annan labi. Ou konpran? Akoz nou pa'n konn servi nou roten petet byen, nou'n servi an ekse. So sa petet in vin vwar ki fer nou war en logmantasyon dan labi, petet NCC in pran sa desizyon. Petet i kapab, petet in kapab petet revwar son desizyon ki balanse en pti pe pli byen, me ler ou war en kantite labi, parfwa nou pran bann de mezir drastik, ki apre, on the long run, nou war petet nou ti'n devret fer li en lot pti pe, en lot pli zanti, oubyen en lot fason, ou konpran? Petet sa i keksoz. OK, nou pa pou blanm zis NCC la, non, pa pou blanm li, non, non. Nou konnen i annan eleman dan tou sa la. Wi. I annan sa, ou'n mansyonn zafer social ills ki pe ogmante dan pei lo konmansman, i annan pour fer avek bann paran sa. Ki bann raprosman zot pe fer anver paran pour ede ek sa bann sitiasyon? OK, mwan lo sa kote, menm si ou'n dir mon koz konman en, pa head teacher, me selman mon pe koz lo mon lekol, lekol Mont Fleuri. Lekol Mont Fleuri, nou'n fer en AGM, kot mon pe sey as much as possible ganny tou nou partner. Lekol, repitasyon ti'n tarnish avek sa lensidan ki'n arive lannen pase. So, nou bezwen, mon santi pour dir sa i pa en louvraz Marc sa, i en louvraz nou tou. E toultan mon dir, se nou lekol, pa mon lekol. Nou lekol, e si nou lekol, nou tou nou bezwen fer nou bout. So, mon'n ganny tou bann partner, lasante, lapolis, e nou'n menm ale, mwan avek enn mon deputy, nou'n al fer en, nou dir, be OK, si kominote pa vin kot nou, why not nou, nou al anver nou kominote? So, nou'n pase dan bann diferan, nou, par egzanp, konnen Mont Fleuri, nou annan Printec, nou annan bann Dokter Jivan, nou annan tou bann dimoun la. Ou konpran mwan? So, mwan avek sa lide pour dir, be, lekol i leker kominote. OK? So, ki mon pe esey dir par sa, se at any point in time, en anplwaye oubyen anplwayer, i bezwen pas atraver lekol. So, ki mannyer ou kapab, swa si ou en anplwaye in pas dan lekol, ki mannyer ou kapab fasonn sa anplwaye pour kapab ganny sa, pour ou kapab ganny sa desired travayer dan ou kominote. Se pa ed lekol. Ou konpran? Vin nou partner, donn nou sa sipor. So, ler nou'n fer sa, nou'n ganny sans pas kot Printec, e mon byen kontan Printec in deside pour adopte nou, nou lekol, which is something good. So, sa se sa mo pour sorti, pour al dan nou kominote. So, vwala. So, e prezan nou ganny tou nou bann dimoun. Ki nou bezwen fer, nou bezwen revamp nou PTA. PTA ti en pti pe dorman en pe letan, nou revamp li. E ankor enn fwa, la, i annan, Sanmdi pase, nou fek fer en beautification activity kot nou'n penn, nou netwaye. So, nou anvi ki kominote i vwar pour dir sa, se nou lekol. OK? E si nou lekol, nou bezwen kontribye e fer tou pour fer li monte. E pa zis en zafer administrasyon lekol, head teacher. Nou tou nou bezwen zwe nou rol pour fer lekol flourish. Ki mannyer pe ale sa raprosman, bann, mon pa pe koz zis sa pti group PTA ki vini, bann lezot paran an zeneral, zot pe ganny lenformasyon ki sorti dan PTA, oubyen zot pe montre lentere dan letid zot zanfan pli aprofon ki oparavan? Wi, definitivman. Mon war en kantite bann paran, nou annan, lekol i annan en Facebook page, kot paran i ganny sans, nou servi sa pour kominik ek bann paran. En pe letan pase, nou'n fer en breakfast pour tou bann zanfan. E la nou'n war kantite paran ki'n vin devan pour donn en kontribisyon, pour ede, swa dizef, swa keksoz. E menm i annan bann ki text mwan, i dir, be, ou ti'n devret fer mon konn pli boner, mon ti annan keksoz. So, ou kapab war, i annan en nouvo mouvman ki pe vini. Me selman i pa ankor parfe. Definitivman, i annan ki pa pou zanmen call ou, i annan ki pa pou zanmen enterese. Me selman pour nou, sa pti git ki nou pe war, pour nou, i deza, nou apresye, nou kontan. En breakfast pour bann zanfan, tre enteresan. Akoz apel ou la? Bon, sa ti vin atraver nou Eco School Coordinator ki ti asize avek mwan pour dir, "Why not we do something for breakfast day?" Mon dir, "Okay, then." So, nou'n fer sa, i pa'n fasil, mazinen nou annan 600 zanfan pour donn breakfast bomaten. I en travay ase dir. Me selman, mon'n war en kantite benefis ladan. Defwa ou war en breakfast, me mwan mon'n war lanmour, mon'n war kooperasyon, mon'n war en ta lezot keksoz ki nou pe edik nou zanfan. E menm pour edik zanfan pour pran en breakfast, manrmay pa pran breakfast bomaten. Konpran? So, pour mwan, sa ti en form ledikasyon. Nou osi koz ek zanfan akoz i enportan pour pran en breakfast, me apre ou zanfan i war pour dir, be lekol i care about them. E sa osi la, i ede pour disiplin, en. Ler zanfan i war pour dir ou annan sa lentere. Sa osi i war, kot dan lakour petet at times, pa tou lakour, en, me at times dan serten lakour kot zanfan pa pe ganny taken care of. Me ler i vin kot lekol, i santi li la, i santi, i pran sa sense of ownership, sa nou lekol, i kontan. E sa i anmenn sa sanzman osi dan laspe disiplin. Manrmay ti apresye? Kantite apresye. Kantite apresye, ki apre nou ti fer pour bann ansenyan osi son lannmen. OK, OK. Tre, tre enteresan, tre, tre bon linisyativ la. Nou swete bann lekol ki pe ekoute bomaten la, zot osi, zot pran sa linisyativ. Kwa ki zot pe fer ankor pour fer sir paran i partisip dan ledikasyon zot zanfan? Parski sa i en eleman enportan. Tre enportan. OK. Ki mon'n fer, one thing ki nou'n fer, se ki mon'n revise nou homework policy. Nou'n regarde primer. Fodre paran i siny zot pare homework tou le swar, ler i annan homework. E sa pa ti en practice dan lekol segonder sa. Mon'n entrodwir sa. Sa osi i ava montre paran pou bezwen angaze. E ki ler i annan PTA, paran i a kapab dir mwan si i annan homework pe ganny donnen, mon kapab monitor mon bann teachers as well atraver paran. OK? E i pe mars tre byen, akoz kan defwa paran i dir zot zanfan pa pe ganny homework, ou konpran la. So, tou sa la pe mars tre byen, i pe ede. E osi, nou'n osi al, nou pe rod tou fason pour nou ganny nou bann paran. Nou pe mazinen la, nou pe annan en next aktivite pour nou fer fun day. En pti keksoz enteresan ki nou'n fer, nou'n osi al dan enn nou bann area, nou bann sub-district ki ase difisil, Kogak Estate. Nou'n al fer en vizit, mon whole management team, nou'n al vizit zot. Ankor enn fwa, mon believe dan sorti dan lekol, al en kou, al ver zot. So, mon ti lyez avek nou MNA, Msye Ferrari, ki ti donn nou full sipor. So, sa ti, nou ti konmans li 4 er edmi ziska 6 er. Kot nou ti monte. I ti bokou plis ki mon ti ava ekspekte. I ti sokan pour vwar kantite kot nou bann zanfan pe take up, e pourtan wit dan lakour. I annan paran ki ou fer en zanfan ki petet toulede lo sibstans. Ou konpran mwan la? So, i ed nou pour nou konpran en pe. Nou menm vwar zanfan ki pa vin lekol, idantifye zot. So, pour mwan, sa vizit in vreman tous mwan, e in tous nou bann staff osi. Parfwa nou ziz en zanfan zis koumsa menm, me nou regarde kote i sorti. Parfwa i annan bon pe zanfan pe soufer, e ki nou fer? Ou konpran? Eski nou, si nou dir, sa i mal elve, sa i, se parey nou fer, me oubyen nou sey rod fason pour ed li. Mon konnen i annan zanfan ki parfwa i vreman difisil. Menm si zot sorti laba, parey i annan dimoun ti dir mwan, petet zot alerzik, nou pe sey montre zot en pe lanmour, me zot alerzik, pa abitye sa dan lakour. Zot vin pli agresiv, me i annan ki pran li pli pozitiv. Ou konpran? So nou'n al dan kominote, nou'n vwar en pti pe sa, e la parey mon dir, nou pe mazin fer family fun day pour sey ganny zot, akoz paran, sirtou bann paran koumsa, ou pa ganny zot vin kot lekol. Toultan sa, nou, tou lekol a tonm dakor ek mwan. Preski toultan menm paran. Menm paran, bann paran ki zot zanfan i dan, pe fer byen akademikman. So nou anvi ki nou fer, nou sanz sa setting. Mon krwar dan lepase, mon miss ki ti la avan, head teacher, ti organize parent evening, ki nou osi nou dir nou pou kontinyen fer, kot nou pa zis vini pour koz lo lakademik, me nou fer en aktivite kot nou enjoy ansanm. Nou break the ice, parey nou dir, ki apre, par egzanp, apel ou, ler petet ou zanfan i annan difikilte. Akoz i annan paran ki depi dan primer li, son zanfan i difisil, tou sa call ki'n gannyen, i konnen zot la ki'n fer ankor la, la ki'n fer. So nou le sanz sa nou. Mon anvi apel ou, ler ou zanfan i fer byen as well. E sa nou pe eseye, me selman parfwa, to be honest, i pa fasil akoz i annan tro bokou ki nou pe deal avek, ki pe donn en pe latet fer mal. Zisteman, mon kestyon, mon pe mazinen si pa pe distrer zot, par egzanp, pour donn ledikasyon bann zanfan, i pa pe distrer zot en pe sa. Mon konpran zot pe fer en kantite ki neseser, me anmenmtan nou bezwen mazin ledikasyon. Laprantisaz. Wi, wi. Definitivman. Ou konnen ki arive, toultan mon pe dir, si ou leta lespri pa an ord, si ou pa pe ganny taken care, si nou get dan ledikasyon, nou annan Maslow hierarchy of needs, kot i koz lo bann needs prensipal en dimoun. OK? Ledikasyon parmi premye need, i petet manze, food. Konpran la? So, menm parey, si sa bann zanfan pa pe ganny byen ankadre, eski i pou aprann? OK, i vre, i annan de dimoun petet in mansyonn mwan sa, kantite aktivite pe ganny fer, eski laprantisaz pe pran plas? Nou pe monitor laprantisaz, me selman osi, nou pe vwar pour dir laprantisaz pe pran plas petet dan en lanvironnman pli conducive. La ki zot pe ganny taken care of. Ou konpran la? So, i annan son laspe, nou bezwen gete kwa ki sa bi prensipal en zanfan li menm. Take li son emotional needs, apre la i vin akademik. Akoz tou keksoz pou azoute. Bann paran, ou santi i annan sa sanzman, mon pe koz bann paran sirtou, bann ki pa ti pe tro enterese avek zot zanfan? Nou vwar i annan improvement lo bann paran. Me selman par kont, nou bezwen et fran pour dir nou annan still de paran ki nou ganny difikilte avek. Konpran, i annan dimoun ki la, son piti la, dan S5, in la tou letan, son fason i en pe menm parey. Ou vwar zot konmans telefonn ou avan, i dir ou, i pe desann la, i pe threaten ou, mon pe vini. Me prezan, ou, tou depan ki ou fer ek sa vini, ou ler i vini, ou konnen ki mannyer ou koz ek li. Mannyer pour sey sanz keksoz. Sitiasyon in sanze depi sa lensidan, mon krwar ti arive an Oktob lannen pase sa. Oktob lannen pase, wi. Sitiasyon in sanze en pe lekol Mont Fleuri, bann paran ki vini, zot vin avek menm latitid oubyen keksoz in sanz en pe? Keksoz in sanze en kantite in terms of bann aktivite, pa si bann paran ki vini. Me par kont, mon'n en pe dezapwente, semenn pase, de semenn pase, kot en paran in vin fer en pe agresiv dan lekol. Pour nanryen ditou. Kot en lensidan in ariv dan laklas, sa zanfan olye vin raporte, i deside telefonn enn son paran. E sa pa ni menm son paran, OK, pa ti relate avek li. E ler in antre dan lekol, ler nou fer lenvestigasyon, nou dir, be nou pa pou war ou, nou'n ganny en pti pe difikilte. Me selman apre nou'n about met anba kontrol. Pour mwan sa, i pa pour dekouraz nou, me selman i kas en pti git sa nou koul, konmsi akoz nou ti en pti pe pe al dan bon direksyon, la nou war. Me selman sa bann keksoz i arive sa. I enportan ki ler sa bann keksoz i arive, nou pran li konman en sitiasyon e nou adres li. Moral ou bann teachers pe refer swivan sa lensidan? Anyway, mon travay kantite lo moral. I annan kantite keksoz ki mon'n fer pour sey boost zot moral. ok? Me selman ou pa kapab please tou dimoun, ok? I annan kantite keksoz ki mon'n fer. Par egzanp, i annan bann etidyan ki mon war pe fer byen. Se nou'n rod bann pti token, bann keksoz, nou'n komann zot pour bann bon keksoz ki zot pe fer. Akoz zot in fer mon konpran pour dir ler zot ganny apele anba kot lofis in toultan pour move keksoz, me nou dir, be annou sanz sa kiltir la. Nou pou osi apel zot pour felisit zot, e nou pou osi apel zot ler nou bezwen reprimann zot pour serten keksoz zot pe fer mal. Ok. I annan sa nosyon ki konmela tou keksoz nou apel paran menm tou. Sa osi tou i zwe en pti gin lo moral paran. Paran i dir nou bezwen travay pour nou zisteman met dipen lo lasyet nou zanfan, me tou la zot lekol pe apel nou. Ou a krwar lekol i pe sort of tir responsabilite en pe lo zot, prezan pe met plis lo paran, lo sa nivo, en pti komanter. Anyway, i tou depan ki mannyer. Mont Fleuri, kot nou, nou sey as much possible pour nou pa fatig paran, ok? Ler ou war nou, nou call ou, nou'n konmans ganny en pti pe ase la, keksoz i difisil. E i annan defwa kot i annan zanfan kot nou war zot annan chronic behavior. I annan progranm, i annan progranm ki zot ganny met lo la, parfwa bann progranm efektif, nou war sanzman dan sa zanfan ler i sorti, me parfwa nou pa war zot sanze. So, se sa ki ou war petet nou bezwen pe call paran. Akoz bann aksyon ki nou bezwen pran, si nou bezwen call paran, nou bezwen, i annan fact nou koz lo sispansyon, bezwen apel paran, fer conferencing, oubyen parfwa osi i annan bann lezot, kot nou apel paran zis pour koz en pti git lo, pour dir la ou zanfan pe konmans dekale. So, nou koz ek sa paran pour li kapab remet zot on track. Ok? Ok. Annou koz swivan sa lensidan. Byensir nou pe koz lensidan ki ti arive. Wi, wi, lannen pase. An Oktob lannen pase, zot in tande ki'n arive avek sa bann dimoun ki ti responsab, ki ti en pe reaksyon dan lekol, zot santi i pinisyon ase ok, oubyen pa'n ase sever? Anyway, mon pa'n demann lopinyon, akoz mon pa en dimoun ki toultan pou al, mon pa lev bann lanmor reken. Konmsi pour nou, nou pa'n demann lopinyon bann staff lo sa, me selman mon krwar Sir Kevin li menm ki'n pas dan sa lensidan, i satisfe avek desizyon, e ti ganny konsilte osi avek bann probation officer pour gete ki bann aksyon pour pran ek sa bann zanfan. Mon krwar in annan leker, no matter what, in lenient, in demande ki zot petet ganny al lo probasyon, et cetera. So, mon santi ki zot satisfe. Mon konpran sa bann zanfan ti ankor ase zenn pour, mon konpran en desizyon pour ganny fer, pour ganny pran vizavi li tre byento. Wi, i ava annan en desizyon pour gete si pour petet retourn dan lekol anba serten kondisyon. Me selman mon pa ankor konnen ki desizyon egzakteman ki pou. Minister Ledikasyon ki pe deside a? Minister Ledikasyon, I mean, se la pour lemoman i anba lotorite lakour avek sosyal, e zot ava liaise avek ledikasyon pour regarde ki the best. E swivan sa, mon mazinen lekol Mont Fleuri pe, zot repitasyon konman en lekol ki ti disipliner dan lepase, in sibi en pe kou. Zot pe fer keksoz pour redres sa? Kantite keksoz nou pe sey fer, akoz nou'n vreman ganny tarnish. Ler sa lensidan in arive, ou konnen, menm ler mon take over as the nouvo head teacher, mon pa'n zanmen ganny ankouraze. Ler en lot deputy nouvo i vini, li osi bann la i dir, "Ou pe al rode dan sa lekol la, ki problenm?" E even bann partners, i pe koz ek mwan, dir, "Sir, travay la," ou konpran, tou dimoun in tant pour dekourazman, ok? Me mon'n pran li pozitiv, akoz mon leker mon kapab dir i la Mont Fleuri, akoz ler mon ti en teacher trainee, mon ti Mont Fleuri. So, mon deputy 5 an Mont Fleuri. So, mon dir, why not, mon seye pour mon sey rod fason. E nou pe fer kantite keksoz, kantite keksoz pour revamp repitasyon nou lekol. Par egzanp, nou le promouvwar. Ozordi, si mon la, i form parti. Nou le fer dimoun konnen pour dir Mont Fleuri pe bouze, nou pe seye. I ava annan bann pti hiccups. Demen bomaten i kapab annan en pti lensidan. Akoz sa lekol sa, ok? Me selman pour nou, nou focus i reste lo bann achievements ki nou pe fer. E si i annan problenm, nou pa war li konman problenm, nou war li konman en sitiasyon, nou war li konman en defi. Akoz defwa ler nou annan en mindset pour dir en problenm, e nou pa zanmen konnen ki nou pou fer. Me ler nou war li konman en challenge, nou sey rod solisyon pour li. So, koumsa nou pe sanz en pe perspektiv nou bann ansenyan, annou fer li pour, e mon'n konmans avek en ownership statement. Ler mon'n vini, mon ti fer en kanpanny, e sa kanpanny ti anba Mont Fleuri Secondary is our school and we love our school. So, if it's an ownership statement, si mon kontan mon lekol, pou napa vandalizm, lepase nou en kantite vandalizm. Si mon kontan mon lekol, nou lekol, nou pou bezwen annan fason ki paran i vin kot lekol, i ava annan bon konportman dan nou lekol. Ou konpran? So, nou menm osi al, parey mon pe dir, nou, tou bann keksoz ki nou Facebook page, tou keksoz ki pe pase Mont Fleuri, e menm lo mon site, mon Facebook personnel, mon pe met bann keksoz pour montre pour dir, there are good things happening. Ou konpran la? I annan dan defi ki nou pe fer fas avek. I pou pran letan. Konpran mwan la? Akoz ler ou'n tarnish repitasyon, kot nou, Mon pa konnen si dan lepase i annan lekol kot in anmenn teaching to a standstill, kot dimoun in desann dan semen apre lensidan. Mon pa konnen, mon krwar nou'n fer listwar. Premye fwa, yeah. Exactly. So you can imagine, la, in kree en kalite zimaz ki prezan i pou pran mwan letan pour sanze, me avek, konman en kretyen, parey mon pe dir ou, nou menm anmenn bokou laspirityalite dan lekol ozordi. Nou annan en group lapriyer ki pe priye. Ou konnen, pour sey rod, akoz nou santi ki i annan sitiasyon ki petet nou bezwen rod led pli o, ki i sap nou. Ou konpran la? So, mon santi ki Bondye pe fer son bout, e nou tou nou pe zwe nou rol konman en kominote, konman lekol, teacher, pour sey repous li anler ankor. Mont Fleuri toultan en lekol, parey nou dir, en lekol satelit, tou bann dimoun sorti en pe partou dan bann distrik ki vini akoz i la dan lavil. In diminyen bann kantite dimoun ki vini prezan akoz sa lensidan, oubyen ou santi pour dir ankor pa, sitiasyon ankor en pe parey? Well, pour mwan dir ou, mon en pe soke akoz mon ti pe ekspekte sa, me non pa. Mon war plis dimoun, ler nou'n konmanse sa lannen, nou'n vwar, nou'n redwir, nou ti annan 700 zanfan apepre pli o, nou'n redwir avek Perseverance ki'n ouver. Bann manrmay Perseverance, i annan pa mal, nou ti pe ganny pli gro group zanfan sorti Perseverance ti nou. So, i annan bon pe in sorti, in al Perseverance. E nou'n war nou pe lage, e minister in dir nou fer sir nou zoning, fer sir tou dimoun i dan zot zone. Be nou'n ganny pa mal, i annan dimoun i vini, zot piti fodre lekol la. Konmsi mon dir zot, be dimoun ki ariv tousala, dimoun i lage. Menm pa tro lontan mon fek al fer en progranm tranzisyon, semenn pase, paran i dir mwan, ser, fer sir ki i pa dan mon zone, sey get, sey koz pour mwan, ou konnen, ou war dimoun i anvi vini menm. Ou konpran? So pour mwan sa i en lespwar, i en lespwar ki at least nou pe still bouze, no matter what has happened. En progranm tranzisyon, pe dir manrmay sorti dan primer pour vin segonder sa? Wi. Normalman, ki nou'n fer, nou'n revamp en pti pe sa progranm. Avek la, nou'n refer, toultan mon ti annan en video ki mon ti fer pour promosyon. Me sa voyaz, mon'n refer sa video pour met sa laspe sekirite ladan. Akoz zanfan pe mazinen, paran pe mazinen, son piti pa an sekirite. So, nou'n repas sa, mon'n refer sa progranm kot mon'n involve zanfan ladan. E nou'n osi met bann laspe sekirite ladan, montre, ozordi se lekol, nou annan plis sekirite ki nou ti annan, avan sa ti annan sekirite la, ozordi nou annan trwa zofisye. Nou annan cameras ki pe kouver lekol antye. Nou annan sistenm radyo. So, ou kapab vwar nivo sekirite in ogmante. OK? Me pa vedir, parey mon pe dir ou, ki demen napa en pti breach of security. Me selman, at least, nou santi pour dir la, nou bann ansenyan, nou bann zanfan, zot an plis sekirite dan nou lekol. Mon konpran ou'n anmenn sa video pour partaz avek nou bomaten la. Wi, wi. Zisteman, nou ava donn sans dimoun kot lakour pour swiv sa video kot lekol Mont Fleuri ki pe, anfet, dir zot pour dir i OK pour zot vin kontinyen lekol, lekol Mont Fleuri Segonder. Lekol Mont Fleuri Segonder i sitye dan distrik Mont Fleuri, anfas avek Minister Ledikasyon. Sa lekol i akeyir etidyan ki sorti dan sa bann soudistrik e distrik swivan: Hermitage, Corgat Estate, Camp Garde, Forêt Noire, Belvédère, Roche Champ, Sans Souci, Bel Air, Bel Eau e La Misère. Byenveni dan nou zoli lekol Mont Fleuri Segonder. Annou ansanm al dekouver nou zoli lekol. Batiman Mont Fleuri Segonder i enn parmi bann pli vye batiman dan sa distrik. An 1950 a 1982, batiman lekol ti servi konman en kolez. Sa letan i ti apel Seychelles College. An 1982, Seychelles College ti fermen avek louvertir NYS. An 1983 a 1998, sa batiman ti servi konman lekol ledikasyon ki tonm anba Seychelles Polytechnic. An 1999, lekol Mont Fleuri Segonder ti vin pli nouvo lekol segonder dan sa letan. E sa ti tonm anba direkter Mister Michel Cometan. Avek son moto ek logo ki dir Steering for Success, misyon lekol Mont Fleuri Segonder se pour promouvwar en lansennyman ki ankadre zanfan dan tou laspe. Sa i konesans, valer e skill. Head teacher i eksplike. Mont Fleuri Segonder nou annan en vizyon, e mon vizyon se ki, vizyon lekol, se ki nou devlop potansyel tou dimoun. Nou travay avek nou kominote, nou travay avek tou bann partner lekol, lapolis, DA, MNA, pour nou kapab anmenn lekol lo en lot nivo. E an retour, kapab devlop bann zenn ki pas dan lekol, fer zot vin bann zenn ki konplet, ki kapab vin en sitwayen ki kapab kontribye dan devlopman lekonomi pei. Lekol in etale lo en gran sirfas. Sa i fer ki zanfan i annan en gran lespas pour sirkile. Avek en lensidan kot en ansenyan ti ganny agrese par serten zanfan ek paran, lekol in met an plas en polisi pour asire ki a tou moman ansenyan e staff lekol i anba ot sekirite. Sistenm radyo i asire ki kominikasyon i reste alaoter ant sekirite ek administrasyon lekol. Kamera i osi ganny servi pour sirveyans lo en baz 24 erdtan. Lekol i annan plizyer fasilite ki met a dispozisyon bann zelev. Sa i laboratwar, bibliyotek, lasal konpiter, specialist room, tuck shop e dining room. Bann size ki zanfan pou aprann ler zot ariv dan S1, premye term. Dan matematik, etidyan pou aprann bann diferan kalite nimero, sa i bann fraksyon, oubyen sa ki nou dir decimal numbers, e osi ki mannyer pou travay avek bann lenformasyon nimerik. Pour Franse, zanfan pou aprann nivo A1. Zot pou fer sa bann konpetans swivan. Sa i konpreansyon oral, konpreansyon ekri, prodiksyon oral e prodiksyon ekri. Dan Angle, menm parey bann konpetans ki ganny ansennyen dan Franse, zanfan pou bezwen ganny enstri. Apre, zanfan pou aprann en pti pe lo ki mannyer pou dekri en dimoun. Zanfan pou aprann plizoumwen dekouver plis lo laspirityalite, lo zot menm e an zeneral. Dan segonder, lasyans sosyal i ganny separe an de. Sa i listwar e zeografi. Dan listwar, nou pou dekouver plis lo ki savedir listwar, e osi aprann plis lo letid letan oubyen sa ki nou apel kronolozi. Lo kote zeografi, nou pou aprann plis lo ki savedir zeografi, zeografi Sesel e menm letid popilasyon. Dan lasyans, zanfan pou ganny entrodwir avek laboratwar e osi bann lareg laboratwar. Zanfan pou osi aprann plis lo sa ki nou dir an Angle state of matter. Sa i liquid, gas e solid. Dan PSE, oubyen sa ki nou dir an Angle Personal Social Education, zanfan pou aprann plis lo zot nouvo lekol. Zot pou aprann osi valer ki ledikasyon i annan pour zot, lespwar ki ledikasyon i kapab anmenn pour zot, fason fer bann meyer desizyon e plis lo zot idantite. Dan letid teknik, zanfan i aprann bann diferan konteks e sa i lo en baz rotasyon. Sa bann konteks i konm swivan: lar, ICT, lapes, lagrikiltir, food, lospitalite, lasante e textile. Dan ledikasyon fizik, oubyen sa ki nou apel PE, zanfan pou aprann plis lo atletik, e sa i en sport endividyel e osi en sport kolektif, sa se volleyball. Mon espere zot in aprann bokou lo nou lekol. Nou a war zot lannen prosenn. Mon espere zot in aprann bokou lo nou lekol segonder. Manman. Mon espere zot in apresye bokou lo nou lekol. Manman, zot in konnen. Sorry, sorry. Vwala, sa ti en video lo lekol segonder Mont Fleuri. Anfet, sa video ti'n ganny fer pour sa lekol, koz avek bann manrmay sorti lekol primer Mont Fleuri ki sipoze transit dan sa lekol tre byento. Se pour sa, i annan sa bann pti laspe, bann diferan leson ki zot pou fer ver finisyon sa video. Avek mwan, Msye Marc Arissol i ankor touzour la, nou pou kontinyen nou deba la bomaten. Nou'n ganny detrwa teks, mon a pas lo enn ki dir, Entrodiksyon roten dan lekol, petet i merit ganny rekonsidere. I en pozisyon ki ou krwar minister pou en bo zour dir, bon, OK, nou bezwen retourn laba. OK. Petet pour tir sa sapo, vin en paran, an de ler, mon osi mon ti a dir, be, in ler pour nou reentrodwir. Me selman, nou pa kapab mars de pa an avan, apre retourn an aryer, akoz nou'n fini aboli li. Petet nou bezwen rod bann lezot stratezi. Akoz, ankor enn fwa, nou bezwen konpran pour dir petet ti'n ganny tire akoz ti annan labi. Ou konpran la? So, ki mannyer ou mezire? Si ou fer en polisi, eski ou ti kapab dir de kout roten, mon kout roten avek kout roten dimoun, ou konpran la? So, sanmenm sa ki pou vin konplike sa. Kanmenm nou ti ava anvi, me i annan bann diferan, ek nou landscape parey ou konnen ozordi, dimoun i al rod son avoka fasilman, mon krwar i plito nou kit li as it is la, nou rod lezot fason pour adres sa problenm. I annan en lot teks i dir nou, nou kontan koz laverite lo NCC, i tre byen. Me in fini tro tar, prezan les bato marse, in fini tro tar pour nou lyez avek NCC, pour lekol avek NCC tonm dan lagreman pour dir keksoz i merit deroul dan en fason en pe diferan. Bon, sa i pou depan lo lotorite, Minister Ledikasyon, minis, egzakteman, petet Cabinet of Ministers pour pran sa desizyon. Me selman, i annan en kantite keksoz ki nou asize, nou analize, nou vwar pour dir, eski nou demann nou lekor sa kestyon, eski nou ariv en point of no return dan sa pei? Akoz i annan keksoz ki, par egzanp, nou get methadone, nou war bann sitiasyon, e tousala nou pe vwar nou workforce pe desann, dimoun pe vin pli, nou pe ganny aging population, tousala i pe demann nou en ta kestyon. So, ki mannyer nou adres sa? Mwan, mon dir ou sa, i ava en desizyon ki ava ganny pran par Cabinet of Ministers pli o, oubyen menm devan Lasanble, si fer nouvo lalwa ki ava adres sa. En lot teks, i dir, i apresye ki zot pe fer dan lekol Mont Fleuri, i dir zot pour dir, you guys should stand firm, konmsi pa aret sa ki zot pe fer. I enkli minister tou, me i dir sa ki zot pe fer, i merit osi target en pe bann teachers. Zot pe target bann teachers dan zot diferan keksoz zot pe fer pour amelyor lekol. Wi, nou pe target. Annou pran legzanp, mon santi ki, par egzanp, ler mon'n take over Mont Fleuri, mon santi ki i annan staff moral in mont en pti git, me selman nou'n fer bann team building. Mon'n fer team building at the end of first term, I mean, mid term, half term, parey nou dir, nou ti fer team building pour, nou ti al fer lo Anse Au Cap. E nou ti rod bann dimoun spesyalize pour fer sa team building activity. So, sa en fason mon pe target mon bann ansenyan la. Akoz nou bezwen travay ansanm. Akoz mon vwar parfwa de ler nou, sakenn pe bodi son kote, i annan en kantite konfli, e pa tro lontan, semenn pase, mon'n fek adres mon bann ansenyan lo sa issue, bann pti konfli antre zot. Mon vwar i en pti pe alarman de trwa zour la. So, mon pe target zot la, nou pe sey rode ki bann fason. Menm i annan bann, nou'n fer en inspirational talk dan PD session, kot pour sey motiv zot, donn zot sa, lev zot moral en pti pe. OK. En lot teks, i koz en pe lo child minding, ki dir i pran zis 10 zanfan par sesyon. Sa paran, anfet, mon mazinen i konsernen, parski parey nou'n koz boner, nou'n dir, lekol pli ale pe met, konmsi ou a krwar pe tir en pe responsabilite pour donn paran. Paran i bezwen al travay pour met dipen lo lasyet zot zanfan, e sa dimoun ki'n text nou la, i en pe konsernen, kote pour met son zanfan ziska 4 er la, i fini travay. E zot annan en progranm kot lekol ki adres sa. OK. Petet sa isi, napa en teacher primer, ti ava pli kapab adres sa issue. Kot lekol segonder, nou napa sistenm childminding. Marmay in ariv 13 an, most of them 12 an. So, nou napa en sistenm childminding. Me selman mon konnen dan primer, mon pti garson, i deza dan sistenm childminding. So, i egziste sa. So, i free of charge ziska 5 er. Segonder napa, zot? Segonder nou pa fer sa, non, non, non. Sa i napa. OK, mon swete a dimoun ki'n text nou la in tande. Mon pou retourn lo en size ki toultan mon koz lo tou dimoun, parski mon tre konsernen avek kantite etranze ki dan nou pei an se moman. Wi. I en size ki sak fwa mon ganny loportinite, mon koz lo la, mon le fer nou pep konpran pour dir nou en pti popilasyon, nou 90 000 dimoun, i pa bokou, e si nou kontinyelman depan lo etranze pour fer keksoz pour nou, a en moman donnen nou pou ganny anvayi, nou pa pou konnen ki ler nou nepli Kreol dan nou prop pei konmsi. Egzakteman. Ou'n koz en pti morso lo la o komansman ou konversasyon, ou dir bokou teacher etranze dan nou sistenm konmela. E mon pe panse pour dir lefe ki annan sa kantite teachers etranze osi, si sa pa pe zwe en rol kot nou dir teachers in basically give up lo nou bann zanfan. Ou santi annan en relasyon ant sa de? OK. Mon pou koz vreman fran la. OK? Mon sorti deor, mwan, pran mwan, mon expatriate. Mon vin Sesel, mwan. Mon pa parey en Seselwa, definitivman, mon vin travay la, mwan. E ler mon vin travay, ou pey mwan. Ou konpran la? So, i annan teacher, dimoun ki sorti deor, ki bann good teachers. Nou bezwen aksepte sa. E zot fer menm parfwa pli byen ki serten Seselwa. Me selman, otomatikman, sa laspe patriyotik pa pou la, e zot pe ganny peye, e parfwa i kapab arive, i annan, parey mon pe dir, mon pa pe zeneralize. Parfwa, i kapab arive ki zot fer zot bare minimum. Zot konplent kiltir, ler zot sorti deor, zot dir ou zot annan laklas 40, 60, zot antre dan laklas, zot komann respe sa bann zanfan. Manrmay i asize. Isi, 32 manrmay dan laklas, zot pa pe kapab. Ou konpran? So, tousala i bann problenm. E ler nou pe vwar nou pei kot pe ale, nou pe vwar en kantite bann expatriate ki antre dan pei. Ou konpran? E mwan ki mon'n fer pour petet, i annan kantite difikilte zot fer fas avek, ki petet kapab enpakte zot performans dan laklas. Par egzanp, apre ler, defwa zot napa en zanmi pour zot relate avek. So, ki nou'n fer, nou, lekol, nou'n deside pour fer en expatriate committee, kot nou met zot tou ansanm, e mon'n klerman met zot bann terms of reference. I pa en komite ki pou vin vir kont nou apre pour dir nou pou fer segregasyon dan lekol, Seselwa avek sa, non, me pour donn sipor kanmarad, e an term of teaching and learning, an term of induction, oryantasyon, ler zot vin Sesel, konmsi mon deza la avan, mon kapab ed sa lot dimoun. Akoz parey mon dir ou, mon etidye dan de landrwa, mon etidye Ostrali, mon etidye Nouvelle-Zélande la dernyen. So, mon konnen savedir to be into another country. Ler ou annan bann dimoun parey ou, ki ed ou, donn ou sipor. So, sa ki mon pe esey fer. Me selman pour retourn lo kestyon, sa i ede, i ava ed zot moral pour zot kapab delivre. Me wi, i annan ki pe eseye, very good teacher. Nou annan dan lepase bann bon teacher etranze, me nou annan osi bann ki pa pe perform. E nou, nou pe monitor la, e ki avek letan nou kapab pran bann aksyon neseser. Se lekol ki bezwen monitor zot e pran bann aksyon neseser. Apre tou, se taxpayers' money ki pe pey zot, nou bezwen fer sir ki nou taxpayers' money pe ganny servi byen, e ki ava dan byennet nou pei, nou nasyon an term ledikasyon. Mon kestyon ki mon le demande, se ki, eski i fer en diferans pour annan sa bann teachers dan nou lekol, oubyen i en futile exercise, parey nou dir? Well, mon pa pou dir i pa fer en diferans. Ler ou napa teacher, ou pe asiz dan laklas napa en ansenyan. I fer en diferans ler i annan enn. Ou konpran? Me sa dan laspe, me petet nou ti ava pli apresye nou annan nou Seselwa. Seselwa i konn nou kiltir. Ou konpran? I annan defwa kot zanfan, zot pran lavantaz lo sa bann ansenyan etranze. Zot servi langaz obsenn, zot fer nenport ki keksoz, sa etranze pou dir pa konnen ki pe pase, de ler i pe riye, pe dir asize. Mon deza witness sa, mwan, mon debout dan kwen, manrmay pa konnen si mon la, epi letan pase, mon pa la, ler mon ti ankor deputy, manrmay pe zoure, mister dir, "Thank you, asize," i pa konnen. Konpran? E sa, e manrmay i krwar sa i gou, e ler ou konnen, zot ganny kantite lezot problenm. E apre, lot issue ankor, zot annan lafreyer, bann etranze, zot annan gro lafreyer pour nou bann paran. So, zot tant pour fer sir ki zot fer, zot pase, zot dan good cat, parey nou dir, me zot pa zanmen adres keksoz parey. Konpran? Si ou ti pou donn en konsey Minister Ledikasyon, ou ti pou konsey zot pour kontinyen al devan anver sa lannen, oubyen, mon pe dir ki nou merit fer pour anmenn plis ansenyan Seselwa dan lekol? OK. Gilly, pour et fran avek ou, nou annan aging population. Nou annan dimoun, sitiasyon sosyal ozordi pa pe permet nou al ledikasyon. Mon krwar lannen pase, mon krwar nou tou dimoun in soke, 31% ki'n antre dan bann pos segonder. So ki pe arive la? Ledikasyon pe desann. E nou parfwa, nou, gouvernman napa swa. It's not an option la. Nou napa en lot opsyon. Konpran? Me selman, mwan, mon ti ava demann zot, wi, non, pour le moman, nou ti ava servi sa bann dimoun pour ed nou, me as much as possible, sey fer marketing, reget saler nou bann ansenyan, OK? Sa en keksoz ki mon bann dimoun i koz bokou lo la, e mon bann ansenyan i koz bokou lo la, revwar zot saler, ki ava pli ankouraz zot, e bann osi ki dan, menm pour lo part-time. Lo part-time nou ganny, sa rate part-time tro ba. Mon aprann zot pe al revwar, me selman sa i enportan sa. Sa osi ava donn dimoun sa pti lankourazman. Ou konpran? Pour zot rezwenn teaching. Apre, zot pou bezwen fer marketing, fer promosyon lo nou bann lekol. Se rode ki mannyer nou kapab fer zanfan pour enterese. Me selman ler ou gete, ler mon sorti dan en lekol, par egzanp, kot i annan kantite difikilte, mwan, mon en zanfan, eski ou krwar mon pa anvi vin en teacher? Ou a, li sa menm zanfan ki'n donn tou sa latet fer mal sa teacher, i pa anvi vin en teacher li. E leres ki la dan sa lanvironnman, personn pa anvi vin en teacher. We have to get real. E this is, sa en problenm ki nou pe fer fas avek la. Personn pa pe pran sa profesyon. Prezan nou minister, nou bezwen sey konmanse. I annan bann progranm, Inspiring Teachers, se pa en progranm zot in konmanse, ki, mon pa konnen how far kot in arive la, me selman i annan en progranm. Mon pou demann en kestyon avan mon fer sa, i annan en text la ki'n antre ki dir mon oule felisit Msye Arissol pour son devouman pour en zenn, i vreman konsernen e determinen dan ledikasyon zanfan. Mon mazinen ou'n ti interview bomaten la, dir fer dimoun konpran ou determinen pour profesyon. Wi. E mon lot kestyon, anfet, dernyen kestyon, se ki, an term performans lekol Mont Fleuri, nou pe koz performans akademik la. Nou konnen Minister Ledikasyon pe met en pe lanfaz lo la tou resaman, i annan bann pri konmans donnen. Ou satisfe pozisyon Mont Fleuri i ete? Pa satisfe ditou. Mon pou et fran, pa satisfe akoz mon rapel ler mon ti deputy sometimes back, nou ti sorti dan bann pozisyon premye, dezyenm pour serten bann size. I annan bann success stories, me selman pa parey. Konmsi mon war lekol nivo in desann. E parey mon pe dir ou, ler ou annan en lekol kot ou annan bann diferan difikilte, I mean, bann distrik ki pe sorti ladan, bann problenm koumsa, i afekte nou performans. Me la nou pe esey revwar, esey rod tou bann fason pour nou kapab fer lekol remonte. Konpran? So nou pe esey fer tou nou mye. Msye Arif, i annan ankor bokou kestyon nou ti kapab demann ou la bomaten, me nou pou aret la parski nou napa bokou letan. Mersi bokou pour vin dan Bonzour Sesel avek nou ozordi. OK. Mersi bokou, Gilly. OK. Vwala, sa ti Msye Marc Arissol, head teacher lekol Mont Fleuri Segonder, ki ti pe koz ek nou en pe lo sa lekol, zot pe fer serten zefor konsiderab tou resaman pour zot redonn li son plas kot i ti ete a lepok dan ledikasyon an zeneral dan pei.